Karbi Rong Asar Amei, Kopili Havar Amei, mei kedopon along longri amei achunpang Bronson Teron ahin pen kethanpon atengke Rong Arak, Karbi Recho, Longsing Ronghang aridak kedo pen kacheparaipon aron kepaklangpon. Kheroni Rongkangtui arong asar ahem athengno along kepadopon Kopili Havar Amei along Karbi Rong Asar Amei ahin pen tongsekot pen rong asar atum methang ahavar arlo longle phelang kacheraikom thekji aphan cheroktok amei phaponlo. Bangso amei along methang arong along matne longle jorji pulote rong asar pen hukum tho nangji. Kali pulote jorlongle lapen kenam anta namlongle pusi Havar Amei pen cheparaipon. Bangso amei jutdet aphi pherangke amei padoponlo. Bangso pherangke amei along KRAA longri amei kongchunbang Bronson Teron ahin pen kethanpon alamthe arjupon iktha. Rong atok ano kedo a-Karbi aphan nelitum nangpaklang ikpo. Labangke nelitum Karbi Rong Asar Amei Central Committee lapen Recho Pinpo atum pen chingvaisar pen Karbi akhei along pini kapangdakpon aron atang. Labangso aron atang abangke ili Karbi atum kedamtang anle chington chesorsa pusita non irui angbong ilitum chetheklonglo, akesung ahut ke ilitum Karbi atum ta ning isi pen arjap theklo pu nelitum theklong pen labangso Recho pen rong asar atum chingvaisar pen alam ta ilitum Karbi akhei do-an ke nelitum pen kapangdak aron atang ta arju pen labangso ketok ateng pen nangklemdunpo pusi nelitum ning theparpiklo. Lasi labangso ketok alam abangke lapu henlo, neli nangporhi pijirpo. Nelitum Nihang lapen Nijang arong asarthe chingrumpet pen cherai alamthe ke lapu henlo. Number isi, sopinso mate sarmar aphan poho kelok arvak mate aman pilonglelo. Alar ke poho ke-ersi aman pajir nangpo. Labang helo Karbi akhei atum poho ke-er. Labangso poho ke-er abangke sopinso mate sarmar aphan ke ilitum man pi nangpo. Laso poho ke-er pensi. Lapen number hini, sopinso mate risomar aphan poho kelok pensi Karbi akhei atum mei 12 along sita aman pipon nangpo. Labang poho keloklo. Labang ke ilitum Karbi akhei mei 12 along tame sopinso mate risomar aphansi ilitum arvak ponvet nangpo. Risomar aphanlo pulote poho ke-er abangke mei 12 along ta man pipon longlelo, risomar aphan ke la poho keloksi man piponvet nangpo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.